Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muazzaz, qabil ehtiram mashayikh, asatiza, talibe elom, muhibbin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to uggwá mukhtasar hadis sharif, Muslim sharifor hadis, onorar muúntun pec goijjí. Hadis sharif ibár muúntu di kissú hadis ibáre sharhe goríyum, ar tawdih goríyum. E niyote onorar muúntun hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Hadis sharif ille, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله. Ei Muslim Shorifor hadis, hadis ibá beci kimoti hadis. Hadisor mazé hono kismor gobar nai, hadis sahih. Lamba hadis, ebbe akhirittún hadis shorifor ebbe akhirittún ebarot yián, oinno oinno ebarot o siga matan mazé, oinno oinno siga yó asé hadis shorifor mazé, yián añí onottú bouttu zikir gorim. Zin zani ki, وفي الحديث الأخير: من أشار بالسلاح إلى أخيه بالحديدة فهو ملعون لعنته الملائكة. هذا يفيد الحذر من هذا، وأن الواجب الحذر، وأن هذه من الكبائر، وما ذلك إلا لحرمة أخيه. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. المسلم محترم، حرمته عظيمة، فلا يجوز ظلمه لا بقول ولا بفعل ولا التعرض للشيء الذي يسبب شرا عليه كالإشارة بالسلاح. Toi murubbi ókkol, hadis beci muhim, beci muhim, beci muhim. Hadis shorif ibáttun wadeh, foriskar, ek musolman arek musolmanor uore malor hefazot goron, izzotor hefazot goron, húnor hefazot goron wajib. Honikiya zodi hono nizor báiyor mikká hono loha loi, suri loi, hono loha loi, íba ostro ók, icára goijjé de óile, ikká tuillé de óile, deháile, suri deháile, ostro deháile, fiskol eri, zin óibo. Hóde íbar ki hókum? فهو ملعون. Manúic íba mal'un. لعنته الملائكة. Firistaye manúic íbare laanat gore. العياذ بالله يا إخوان. Fakat suri dehón, loha dehón. Fiskol óile ók, suri óile ók, zin óibo. Ar uggwá báiyore maribálla icára goron. Manúic íbar hókum mal'un. Firistaye Allah, firistaye manúic íbar ki gore? Laanat gore. Toi ó báiyain ókkol, e mundut busi dongot Arkanor mazé zin mosala ehón ór, ze Mog bagiye manúic ókkol kotol gorí féler. Bormis gormente ehón halotor mazé, age to Bormis gorment uddá Mog dunu party miliyóre goijjé. Yá to Bormis gorment direct sorasori musolmanore no mailleyo Mogor áte mara far. Tóile ei inor mazé zodi honikiya zodi ere sobob boinne de óile, sobob, Moge musolmanore kotol goríballa, mariballa zodi honikiya sobob boinne de óile, íba yó de katilor listor mazé óibo. Ói hone maijje, Moge maijje de. Dhorom marer hone, Moge. Cót cót, házar házar mari féler Rohingya. Fuaine no sar, maiyafuaine no sar, hamile no sar, murubbine no sar, cékne no sar, e cétta mari féler. Gór fura di féler, ottisar gorer, thiañ foicá sulai loi féler. Ehón halotor mazé. Iín zodiyó ba Moge mailleyó, Mog bagiye mailleyó, Mog bagi maribálla zodi honikka sobob boinne de óile, thiañ di fare, hotá di fare, mocuwara di fare, ére direct ekkubare zaiyóre, honikka maribálla zodi sobob boinne de óile, bekkún gunar mazé camil. Hádis ibár mazé camil óibo, "من أشار بالسلاح إلى أخيه بالحديدة فهو ملعون لعنته الملائكة." Ei hádis corif ibár mazé camil óibo. Honikka zodi thiañ diye, foicá diye, tar baade de asé hotá diye, buddí diye, ére zeballa de asé uccahita goijje honikkare. Uccahita mani hókumotor departmentor mazé zaiyóre hókumottún ostor lon, ba yáte ére hókumotor mazé sáñt don. Ei ham harakat yiánor dara, tasorrufat yiánor dara Mog bagi guccá óiye Rohingyar uore, tuáñra ítarar ekká sáñt dor, bolke Mog hókumotor fúañti éçe mazé tákiyóre Mog bagir loi tuáñra mukabela goijjó. Abar lastor mazé tuáñra Mog bagire de asé hámla goríyóre tuáñra añárar aberiya ókkol, mozlum ókkolore Mog bagire hawala diyóre tuáñra fissá agiyé goi. Iín tuáñra bekkún mutasabbeb no né, tuáñra bekkún sobob boinno de no né. E kotol gorí fella buli óre. Hádis ibár matá hádis tuáñra bekkún goli batare. Allah, "كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله." Te tuáñra jihad nam loiyóre, ére tuáñra zaiyóre ki goijjó? Hókumottún ostor loiyóre Mog bagir loi maramari diyó. Te abar tuáñra ítarare gosá diyóre, oinor thaner mazé diyóre tuáñra, yani kafer ókkolore lukma banaiyó, tuáñra fissá firi de agila goi. Yián ki goilla? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا." Aró ayat mazé asé de ki, "يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار." Takriban ayat mazé endilla ekkán gorí abar ayat mazé bec gorí maf gorí diyo. Toi, "ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله." Ayat iíne ki hoór? Tuáñra ducmon loi, kafer ókkol loi mukabela gorí baade fissá aizon goi, yián haram, jaiz nái. "يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار." Takriban ayat endilla óibo, incállah, biiznillah. Añí acá gorí. Toi Allah taala mana gorér de na, ducmon loi, kafer ókkol loi mukabela gorón, amne samne ói, fissá firi no óibolla mana gorér de na. Karon jihador name giyé de na, fissá firi kiyólla aila? Ó mozlum ókkolor ki halot óibo? Aberiya ókkolor ki halot óibo? Hon sai ze, córiyotor mazé jaiz fissá firi aiyon, te tuáñra ítarare oinor thaner mazé mela mari, doriyat mela mari, tuáñra fissá firi kiyólla aila? Córiyote ejazot diye, Kuran hádise ejazot diye né? Eto boro ham kene goilla? Te tuáñra mutasabbab no bono, tuáñra sobob no bono, manúic ókkol kotol gorér de Mog bagi inor, te tuáñra de katelor listor mazé. Ziba ziba asé. Iba support gorok goi, mocuwara dok goi, tar baade thiañ dok goi, ére camil ok goi, bekkún mutasabbab. Bekkún tuáñra katelor listor mazé. Añí endilla buzí. Baki wallahu a'lam. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.